أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, уггаре хьалха АллахӀ Делах кхерар. АллахӀ Делах кхерар аьлча, цуьнан чулацам боккха бу. Иза хӀун ду те аьлча, оцу ийман, ахь еш хила йолу шун Ӏамал, цӀена хила йолу шун Ӏамал, Ӏибадат, суннатехь ерг хуьлийла иза, фардангахь ерг хуьлийла иза, и церан хьакъаш ахь кхочушдар ду-кх. Цу АллахӀ Дала вайна тоьхна долуш долу дозанаш, хӀара мегаш дерг ду шуна, хӀара ца мегаш дерг ду шуна аьлла, вайна билгалдаьккхина хила долуш долу дозанаш уггаре хьалха уьш лардар. Цул тӀаьхьа вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалбаьккхина хила болуш болу некъ, эцу тӀехь вай дӀадахар иза, Делах кхерар и ду иза. Суннат хуьлийла иза, фард хуьлийла иза, хӀунда элира вай аьлча, имма суннат бен дацара олуш цхьа нах бовлу вайн юккъехь. Имма суннат бен дацара бохуш. Асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, цара суннат ду, фард ду кхеста а ца дина-кх. Делан Элчано аьлларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фард хилла церан. Цундела АллахӀ Дела реза хилла царна. И ала цкъа муххале мегар долуш дац. Вайн сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن». Милла валахь а, ша цӀена Ӏамал, Ӏибадат деш хилларг милла валахь а, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, ша муъмин волуш, ша АллахӀ Дела цхьаъ вина а волуш, ша хаза цӀена Ӏамал, Ӏибадат деш хилларг милла валахь, «فلنحيينه حياة طيبة», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, иштта шена муьтӀахь хила волуш волчу, эцу шен лайна дуьнен чохь хаза дахар лур ма ду ша. «ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون». Царна динчул а совдаьккхина диканца бекхам бийр ма бу ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Хаза хин долуш долу дахар аьлча, Ибну Ӏаббас, иштта дуккха баккхий имамаш, Ӏилманчаш, цуьнан маьӀна доккхучарна боху-кх: «السعادة في الدنيا», эццахь лууш дерг дуьненан ирс ду аьлла-кх цара. Дуьненан ирс ду АллахӀ Далла Ӏибадат деш хила волчунна. АллахӀ Дела реза волчу къахьоьгуш хила волчунна, АллахӀ Дала шена тӀелаьцна-кх цунна дуьнен чохь а ирсе дахар лур ма ду ша аьлла. «ويدخل تحته الرزق الحلال الطيب». Оцу ирсе дахарна, шен муьтӀахь хилчун цунна лун долуш долу дахарна, иза юкъадогӀуш ду хьуна хьанал хила долуш долу ризкъ АллахӀ Дала цунна далар. «والقناعة بما قسم له», АллахӀ Дала шена деллачун хастам беш, и тоъа а тоьуш, цу тӀехь кхачаме хилар. «والصحة», АллахӀ Дала цунна могушалла ялар. «والتلذذ بالعبادة», Ӏибадат даргахь цунна самукъа долуш хилар. Ӏибадат дечу хенахь а, шен дегӀан лаам кхочушбеш санна, там хуьлу цунна. Иштта оцу юкъадогӀур ду хьуна шен да-нана дика хилар, и да-нана цунна реза хилар а. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أربع من السعادة», цхьа диъ хӀума ду аьлла-кх. И диъ хӀума хилар, эцу лайнахь и диъ хӀума хилар, и стаг декъала хиларх билгалонаш йолуш. ТӀаккха вайн Элчано дагардеш уггаре хьалха ягарйина: «المرأة الصالحة», АллахӀ Делах кхоьруш хила йолуш йолу хӀусамнана ю аьлла. Уггаре хьалха хьахийна-кх иза эцу къонахчунна, цуьнан дуьнен чохь цуьнгахь долуш долу, хаза хин долуш долу цуьнан дахарна уггар чӀогӀа оьшуш ерг АллахӀ Делах кхоьруш хила йолуш йолу хӀусамнана ю аьлла. «والمسكن الواسع», шолгӀаниг йоккха хӀусам ю-кх. Хьажа дӀа веаш, хьажа дӀа тарва йиш йолуш, шен чохь паргӀат хила йолуш хӀусам ю. «والجار الصالح», Делах кхоьруш, хаза оьзда волуш, гӀиллакхехь волуш лулахо ву кхоалгӀаниг. «والمركب الهنيء», диканиг тӀехууш хила йолуш йолу хӀума ю аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И диъ хӀума эцуьнгахь далахь а, и стаг дуьнен чохь а ирсехь хилар, и ирс долуш хилар билгало ю иза аьлла. «وأربع من الشقاء», и дуьненан ирс ца хилар, дуьненан дакъаза хилар хӀун ду аьлча, диъ хӀума ду аьлла цо. Хьалхарниг: «المرأة السوء», вон хила йолуш йолу зуда ю аьлла. Вон хила йолуш йолу зуда ю. ШолгӀаниг: «والجار السوء», вон лулахо ву. КхоалгӀаниг: «والمركب السوء», вон тӀехууш хила йолуш йолу хӀума а. ЙоьалгӀаниг: «والمسكن الضيق», готта а, жима хила йолуш йолу хӀусам а ю аьлла. Цундела метта хьалха хьахдина, дуьнен чохь а стаганна уггар хьалха цуьнан дуьнен чохь а и ирсе хила а, тӀаккха иза, тӀаккха гӀиллакхехь хилла, цо шен дин дӀакхехьа, цуьнан уггар чӀогӀа оьшуш дерг а иза диканиг а, Делах кхоьруш хила йолуш хӀусамнана хилар. فوعد من جمع بين الإيمان والعمل الصالح بالحياة الطيبة في الدارين. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала оцу аятангахь, иштта вайн элчан хьадисах вай хьакхеташ, АллахӀ Дала шена тӀелаьцна-кх хила ма-дезза ийман диллина, дан ма-дезза цӀена Ӏибадат деш хила волуш волчунна дуьнен чохь а, эхартахь а ирсе дахар ша луьрг хилар. أما الإيمان, ийман хӀун ду? Ийман хӀун ду аьлча, и мел дукха дийцича а, делахь ийман хӀун ду те олий, тӀаьхьа ца довлу вай. Цуьнан чулацам хаа ца гӀерта вай. Делахь доцца аьлча, иза ду хьуна, аса Къуръано а, суннато а хьадеана хила долуш долу хӀума, ахь къобалдар ду хьуна, суннатехь дерг хуьлийла иза, ваджибангахь дерг хуьлийла иза, инкарло а йоцуш, цуьнца хьайн ницкъ кхочу барамехь Ӏамал-Ӏибадат дан гӀерташ, хьо муьтӀахь хилар ду хьуна. Иштта аса юкъадогӀур ду хьуна, АллахӀ Далла Ӏеса хилар ахь Ӏаддитар аса юкъадогӀур ду хьуна. Иштта аса юкъадогӀур ду хьуна, вон хила долуш гӀиллакхаш ахь хьайгара дӀадахар. فمن قام بذلك فليبشر بالحياة الطيبة. Мила валахь а, и болх кхочушбинарг мила валахь а, аса Къуръанций, суннатций а нисвала гӀерташ, къахьоьгуш, Дала шена тӀедехкина хила долуш долу ваджибаташ кхочушдеш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена билгалдаьккхина хила долуш долу суннаташа, тӀехь нисвала гӀерташ, къахьоьгуш хилларг мила валахь, цуьнан кхаъ бу-кх дуьнен чохь хаза хила долуш долу дахар хир ду цунна. Ирсе дахар лур ду АллахӀ Дала цунна. ولا تحسبن الحياة الطيبة مجرد التمتع بالشهوات والإكثار من عرض الدنيا. Ма мотталашний, и дуьнен чохь ша ирсе дахар лур ду аьлла, оцу аятангахь АллахӀ Дала хьахийна хила долуш долу и ирс, и дахар, и хаза хила долуш долу дахар, и дац хьуна хьан дегӀан лаамаш ахь кхочушбарций а, я дуьнен чохь долуш долу хӀумаш ахь гӀовш деттарций, цунах доьзна хӀумма дац хьуна. إنما الحياة الطيبة, баккъала а, хаза хила долуш долу дахар и ду хьуна, راحة القلوب وطمأنينتها. Хьан даг чохь хьо паргӀат, хьо син паргӀат хилар ду хьуна, и бу хьуна и бахам, и ду хьуна и ирс. والقناعة التامة برزق الله, АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долниг и мел кӀеззиг делахь а, оцунна хьо хастам беш, оцунна, тӀаккха хьайна деллачунна Далла воккха а вуьйш, хьайна деллачунна кхачо еш хьо хилар. وسرورها بذكر الله, и АллахӀ Дела хьехош хьан самукъа долуш хилар а, وانصباغها بمكارم الأخلاق, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш хьайн дегӀехь ахь дӀанисдар а, иза ду хьуна иза хаза хила долуш долу дахар. Дуьненан даьхний а, гӀаланаш а, хоьхкуш хила йолуш йолу хӀумаш, хьан дегӀан лаамаш кхочушбар, иза дуьненан дахар, дуьненан дахар, хаза хила долуш долу дахар, и дац хьуна нийса кхеталахьний. ولا حياة طيبة لغير الطائعين. Оцу АллахӀ Далла муьтӀахь хилар дитина хила болуш болчеран, АллахӀ Делан дозанаш Ӏаддитина шайн ма-тов лелаш хила болуш болчеран, цара хьан бӀаьрахь мел чӀогӀа даккхий неӀматашкахь, шайн мел чӀогӀа дегӀан лаамаш уьш кхочушбеш балахь а, хӀетте а, цаьргахь дерг ирсе дахар дац хьуна. ولا لذة حقيقة لغير الذاكرين. Баккъала а хила долуш долу марзо яц хьуна АллахӀ Дела хьехош боцучаьргахь, АллахӀ Дела хьехош боцучаьргахь я цхьа а марзо яц хьуна. ولا نعيما صحيحا لغير أهل الخلق الجميل. Хаза хила долуш долу гӀиллакхаш шайгахь доцуш болчаьргахь дерг цхьа а неӀмат дац хьуна боху. Цундела Дела вевзаш хила болуш болчу наха, АллахӀ Дела везаш хила болуш болчу наха олуш хилла-кх: لو علم الملوك وأبناء الملوك ما نحن فيه من لذة الإنس بالله لجادلونا بالسيوف. Аса АллахӀ Далла боданашкахь Ӏибадат деш, и АллахӀ Дела баккъала везаш, АллахӀ Делан гергарчу наха олуш хилла-кх: шаьш дуьнен чохь болуш болу паччанаш, хьоладай, ницкъ дай, царна хиъча, шаьш АллахӀ Делаца шаьш а дисина, эца АллахӀ Далла гӀалгӀа шаьш хьесточу хенахь, шайн догӀмашна, шайн синошна хуьлуш хила болуш болу там шайна хиъча, шайгара и там тарраш даьхчий бен хьабаккхалур болуш ца хилча, тарраш дитина шайгара и мерзо хьайоккхур ма яра цара аьлла. وما ظنك بمن يمسي ويصبح ليس له هم سوى طاعة مولاه. Хьуна хӀун аьлла хета? Ӏуьйренга валар а, суьйренга валар а, Ӏуьйре лоьху цо, суьйре ларйо цо, Ӏуьйре ларйо цо, цхьа лаам бу-кх цуьнан. АллахӀ Дела реза ван гӀерташ ву иза. АллахӀ Далла муьтӀахь хила гӀерташ ву иза. Ӏуьйре хилале а, тахӀажжуд ламазан гӀатта ниет ду цуьнан. Ӏуьйра хан хиллачу хенахь Ӏуьйра ламазе ваха ният ду цуьнан. Жимма хан денъеллачу хенахь духьа ламаз дан ният ду цуьнан. Цул тӀаьхьа суьйре ларъеш ву иза. Ӏуьйра ламаз дойла цо, цул тӀаьхьа тахӀажжуд ламаз дойла цо, ламаз дойла цо. КхидӀа санна долуш долу, АллахӀ Дела хьехавойла цо, и буьйса АллахӀ Делаца ша виса лаьаш, и буьйса оцунна ларъеш ву иза. ولا يخشى ولا يتعلق سواه, кхоьруш вац иза, я тасавелла а вац иза, и цхьаъ хила волуш ву АллахӀ Дела воцчух. إن أعطي شكر, оцу АллахӀ Дала шена деллачун хастам беш ву иза. وإن منع صبر, оцу АллахӀ Дала шена цхьа рицкъангахь гатто а йина, шена тӀедогӀуш дерг сецчу хенахь, дукха чӀогӀа собаре ву иза. وإذا أذنب استغفر وتاب, шега цхьа ледарло а яьлла, шега цхьа къа даьлча, сиха АллахӀ Далла хьалха охьавожу иза. Сужуде охьавожарца АллахӀ Деле гечдар доьху цо, сиха тоба а дай, шегара даьлла хила долуш долу къинна тӀаьхье а Деле гечдар доьху цо. هذا والله النعيم, вай Дела вара, хӀара ма ду и ирс. И ма ду и ирс. من فاته فهو شقي. Оцу ирсах ваьлларг иза дакъаза ваьлла ву шуна, и ирсе вац шуна. وهذه الحياة الطيبة التي لمثلها يعمل العاملون. ХӀара ду-кх и дахар, нагахь санна ирсе дахар хьо лоьхуш валахь, оьттехь къахьоьгийлахь. أي نعيم لمن قلبه يغلي بالمعاصي. Муьлхачу неӀматангахь ву аьлла хета шуна, хӀара Ӏеса хӀума дийр ду ас, тховса буьйсе тӀееанчу хенахь, я хӀан меттехь сан кара ахча ма деанехь, и дийр ду ас бохуш, шен кийра кхехкаш, Ӏеса хӀума дан лаьаш кийра кхехкаш хила волуш волниг, и муьлхачу хӀун неӀматангахь ву аьлла хета шуна. وأي سرور لمن يتلهب فؤاده بحب الدنيا. Дуьне деша са дала долуш волчуьнгахь хӀун синкъерам бу моьтту шуна, хӀун ирс ду моьтту шуна. وأي حياة لمن تعلق قلبه بالمخلوقين. Муьлха дахар ду, хӀун мах болуш дахар ду, ша санна хила волуш волу стагех тасавелла хила волчунна, АллахӀ Дела виц а вина. وأي فلاح لمن انقطع عن رب العالمين. АллахӀ Дела виц вина, АллахӀ Дела виц вина лелаш хила волуш волчуьнга, цуьнгахь хӀун ирс ду аьлла хета шуна. И мича ву, ирсе ма вац иза, дакъаза ма ву иза. Цундела сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ай бусалба вежарий, вайга массаьрга а АллахӀ Дала беш хила болуш бу кхайкхам бу хӀара. يا أيها الذين آمنوا, боху цундела вайга. Ай ийман диллина нах. Ай ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш, اتقوا الله, шех кхералаш. Вай ма-аллара, АллахӀ Делах кхерар хӀун ду элира вай? Къуръанах, суннатах тасавалар ду. АллахӀ Дала вайна тоьхна хила долуш долу дозанаш уьш лардар ду-кх. Хьарам долуш долу хӀума Ӏаддитар ду-кх. ولتنظر نفس ما قدمت لغد, боху юха АллахӀ Дала. Кханенна ахь хӀун кечдина хьажалахь. Кханенна ахь хӀун кечдина хьажийла, хӀора а боху сийлахьволчу АллахӀ Дала шен лайга. ХӀора лайне вайга, хӀоранге боху Дала. Ахь тахана хьо веллачу хенахь хьан Ӏамал-Ӏибадат дӀахедар ду. Хьан Ӏамал-Ӏибадат дӀаязош хила долуш хьан тептар дӀачӀогӀур ду. Дуьненан дахар дӀаделехь а, Ӏибадат чекхделехь хьоьгара. Цундела АллахӀ Дала боху, миччу хенахь валар датар ло хьоьга, хьайга валар деанчул тӀаьхьа, кханенна хьайга бина кечам бу бац хьажалахьний, хьайн дегӀан хьесап делахьний боху, ай бусалба вежарий. Юха тӀечӀагӀдеш АллахӀ Дала боху: واتقوا الله, шех кхералашний, шена муьтӀахь хилалашний. إن الله خبير بما تعملون. Аша дийриг ша дерриге хууш ву шуна, ша дерриге хууш ву шуна, хезаш ву шуна. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Шу ма хилалашний, АллахӀ Дела вицвина, АллахӀ Дала ша вуьйцу, ша вицвина, дӀалелаш хила болуш болчарах ма хилалашний, тӀаккха АллахӀ Дала ша тесна дуьтур ду шуна шу. Уьш дакъаза бевлла фесакъ нах бу шуна, ша вицвина хила болуш болу нах боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, миччу хенахь хӀуъу тӀе а Ӏотталой, мел жиманиг, мел онданиг, мел чӀогӀаниг, вайх леха дӀаволуш, шен хан тӀе ма кхаьччинехь, цундела цхьанне а, со кханенга а вер ву, со 40 шеренга а вер ву, со 60 шеренга а вер ву аьлла, цхьа а агӀо боцуш а хьал ду вайгахь. Цундела АллахӀ Дала хӀун боху, хьайн дегӀан хьесап а дай, хьан ялсамане чу ваха ахь хӀумма дина ца дина хьажахь боху. Жоьжахатин кӀелхьарвала хьайн дахар ахь хӀун дина хьажа боху. Вай догӀмашна хьесап де боху, цул тӀаьхьа кечам бе боху оцу балхана вайга. Цундела кечам бан беза, тахана бан беза и кечам, кхана бийр бу ас. Юха тӀаьхьо жиммалц, хӀинца со жима ву, со цхьа жима воккха ма хиллинехь, тӀаккха со нислур ву. Хьо хьаьжитӀа хӀунда ца воьду аьлча, 60 шеренга ваьлларг а, хьаьжитӀа ву, хӀинца хьалхе ду сан бохуш, Ӏаш нах бу-кх вай юьрта хӀинца. Суна хӀинца хьалхе ду бохуш. Хьалхе дац дера. Кхана хьоьга валар да хуур ду хьуна, хьайн хьалхе дар дац. Цундела, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала оцу Къуръан чохь, оцу аятангахь вайна хьахийна хила долуш долу и ирсе дахар. И баккъала и дуьнен чохь и ирсе дахар дезаш вай хӀора а хир ву. Оцу балхана хӀун хила деза хьоьгахь аьлча, уггаре хьалха. баккъалла хила долуш долу ийман хила деза хьоьгахь. Оцу АллахӀ Делах, оцу АллахӀ Дала хьайна хьахийна хила долуш долчу и ялсамане хуьлийла иза, и жоьжахате хуьлийла иза, хьайн шина бӀаьргана гуш санна тешаш хила веза хьо. Оцу АллахӀ Далла тӀе бох буьллуш хила веза хьо, хьан массо а хӀумангахь а бох Деле биллина хила веза хьо. الرضا بما قضى الله وقدر. Оцу АллахӀ Дала хьайна хаьржина хила долуш долчун, оцу АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долчун хьо реза хилар ду хьуна. والإحسان إلى الخلق والتواصل مع الناس. Хьайн бусалба вежаршца, хьайн бусалба вежаршца царна уьйр йолуш, царна вежаралла долуш, гергарло долуш, хьайгара диканиг бен цаьрга ца гойтуш, хьайгара диканиг бен царна ца хозуьйтуш, цаьрца дика хилар хьо ду хьуна. Иштта الصلاة وكثرة السجود, даиманна ламазаш деш, даиманна АллахӀ Далла хьалха сужудаш охьаоьгуш хилар ду хьуна. ЯлхалгӀаниг وكثرة ذكر الله والاستغفار, АллахӀ Дела хьехавар дукха дар ахь ду хьуна. АллахӀ Дела хьехавар ахь дукха дар ду хьуна. АллахӀ Деле хьайна гечдар дехар ахь дукха дар ду хьуна. И белхаш хьоьгахь гулбеллачул тӀаьхьа хьуна дӀахаалахьаний, АллахӀ Дала Ша хьуна дуьнен чохь ирс лур ду хьуна, эхартахь ялсамане лур ю аьлла, АллахӀ Дала Шена тӀелаьцна хилар. Сийлахьчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай. Шен къинхетам бойла вай сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, дӀатетта муххале а мегар дац, мелла сихо ян еза АллахӀ Дала, вай Къуръан чохь ма-аллара, «سارعوا وسارعوا» аьлла цхьана аятангахь, сихо е аша аьлла, оцу ялсаманеш даха сихо елаш. Кхечу аятангахь, «سابقوا» аьлла, къийсамаш белаш оцу ялсаманеш даха. Ша-ша ялсаманеш лакхара даржа даккхарш, къовсалаш ялсамане баьхна АллахӀ Дала вайга. Цундела, бусалба вежарий, ялсамане къовса езаш ю шуна, яккха езаш ю шуна, еза езаш шуна хир йолуш яц иза. Езарх ца тоьа, ахь хьайн дегӀаца царна ахь къа ца хьегначул тӀаьхьа, хьайн маттаца царна ахь къа ца хьегначул тӀаьхьа, хьо бахьанаш ца лелийча кхачо яц цигахь. Цундела и ялсамане АллахӀ Дала езачун кхолла а кхоьллина, АллахӀ Дала кечйина, къага а йина лаьтташ ю шуна, бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла вай.